Saluton, jen mi estas, babelismoi, por la unua fojo ekde iom pli ol 20 monatoj, ĉar mi volas montri al vi ĉi tiun ludon en Esperanto, kiel vi povas vidi, kiun mi tradukis fakte al Esperanto kaj al la nederlanda, mia denaska lingvo. Kaj ĝi do mi tradukis ĝin kiel mi faris por Slay the Spire, kaj mi tio postulis iom pli da tempo kaj iom pli da peno ol Slay the Spire, ĉar ĝi havas rakontan reĝimon, do estas multe por nu multaj roluloj kiuj parolas kaj ĉio estas tradukita. Sed hodiaŭ mi volas montri al vi la ludon per la plurludanta reĝimo, kaj tio fakte estas la unua fojo, ke mi faras tion, do mi estas sufiĉe tima. Sed nu, mi supozas, ke mi simple faru ĝin kaj esperu, ke mi ne tro malbone ludas. Do estas nu Rotoso, mi supozas, real-time strategy ludo, kaj ho ve, mi tuj trovis ilin. Jes, mi volas esti Hopper, tio estas mia preferata rolulo. Do oni elektas armeon el ses tipoj de trupoj, sed mi elektos hazardan trupon, mi supozas. Tio estas bona. Okej, nu, mi simple provu. Do estas kvar nu rangoj de trupo, mi supozas, kaj oni regas nur la ĉefon de la armeo. Do tio estas nun jen, kiu vi vidas en la mezo de la ekrano, tio estas Hopper, kaj jen estas mia malamiko. Oni komencas per mueleo. Mi memoru, jes, la klavojn, kiujn mi devas uzi. Kaj oni povas do fari farmojn, kaj tiel oni povas ekkom... Ĉu ĝi faras siajn farmojn? Jes. Havi enspezojn, kaj per tiuj oni povas aĉeti trupojn. Fakte oni konstruas nestojn, kaj per tiuj nestoj oni konstruas trupojn. Do oni devas tuj tuttempe kontroli, kion faras la alian ludanton, ĉar se ĝi ne konstruas farmojn, sed anstataŭe jen faras nestojn frue, tio signifas, ke eble ankaŭ mi faru la saman, ĉu mi por ke mi ne havu problemojn pri antaŭa atako, antaŭ fruaj atakoj de la malamiko, por kiuj mi ne estas preta. Kaj mi kontrolu nun, kion ĝi faras. Jes, nun ĝi faras siajn farmojn, la malamiko. Sed mi ne havas la trupojn de la unua rango, krom ĉi tiu kolomboj, kaj tio signifas, ke mi havas iom pli da risko en la komenco de la ludo, ĉar mi ne havas mi devas elspezi pli da mono por antaŭ mi havas la unuajn trupojn. Okej, kaj oni povas la nura afero, kion oni povas fari... Oh, jen malamiko metas siajn trupojn tien. La nura afero, kion oni povas fari, estas venigi la trupojn al si, kaj tio signifas... Momenton, mi batalu unue. Okej, ŝajnas, ke mi venkas. Tio bonas. Ĉi tiun batalon... Eble mi tuj ataku, por ke mi... mi ne perdu tiun avantaĝon, kiun mi havis pro tiu batalo. Pardonon, mi ne bone povas paroli dum mi ludas, ĉar mi fakte mi ankoraŭ neniam faris ĉi tiun ludon.
plurludant regime, ĉi tiel. do, verŝajne mi havas kelkajn problemojn ĉi tie. Do, mi provos fari pli fortan trian rangon. Tri-rangan trupon. Mi ne certas ĉi tio estas bona ideo, fakte, ĉar mi estas jam atakata. Ups, oh, mia ĉefulo mortis, do mi devas atendi iomete kaj mi ne povas regi miajn trupojn, sed tio ne gravas, ĉar mi tamen sukcesis provu mortigi ĉi tiun pli fortan trupon. Jes, bone. Mi tamen sukcesis defendi. Nu, mia trupo sukcesis. Do, se mi povas travivi iom pli longe, mi povos venki, ĉar mi havos mian pli fortan trupon, kiu tamen kostas iom pli da mono, do mi devas kaj iom pli da tempo, do mi devas atendi. Do, jen kiel oni provas batali. Oh, mi devas retiriĝi ĉi tie, no? Ĉar tio estas tro da. Mi devas defendi de mia hejmo por ke mi estu pli fort. Mi estas en pli avantaĝa. Mi ne povas defendi tiun, do mi forigu ĝin. Mi volas havi pli da trupoj, fakte. Tio estas la problemo, elekti hazardajn trupojn. Normale oni ĉiam volas tiujn sciurojn, kiun havas la malamiko. Okay, se la... Mi forgesas la nomon por tiu besto, sed se tiu pli granda besto travivas, mi havas tre bonan ŝancon venki. Kie estas miaj kolomboj? Mi volas havi pli da tiuj. Ah, mi ne povas aĉeti tiujn nun, ĉar mia manĝo jam estis elspezita al la aliaj trupoj. Okay, mi provu faru ke tiu granda besto ne mortas. Mi pensas ke eble mi venkas. Wow, tio estas... Mi ne atendis venki la unuan ludon kiel mi faris. Wow, okay, bone, do tio estas la ludo. pardonon pro tio, ke mi havis problemojn paroli kaj ludi samtempe, kiel mi ĉiam faras. Do jen la progreso de la ludo, laŭ la valoro de armeo, la enspezoj. No, tio estas ĉio. Do, kiel mi faru ĉi tion? Jen, mi klaku tiel. Do, mi pensas, ke mi nun montros iomete de la iom de la rakonta regimo por ke mi povu paroli iom pli trankvile kaj montri al vi kiel tiu rakonta regimo funkcias. Do, mi komencos novan ludon. Oh, jen eta filmo. I told my son, we won't work the farms. No, we won't eat the food of beasts. We'll eat meat, as any civilized animal does. But when the civilized called a harvest, and the city feasted on my boy, we took to the warrens and lit the country aflame. Who decides the fate of animals? The long coats? The common folk? The KSR? Or the civilized? Whoever triumphs will go hungry no more. Those who fall will be dinner. do, ĉar mi ankora ne povis testi ĉi tiun ludon antaŭe, ĉar la esperanta alfabeto, nu la ĉapitroj, pardon, la ĉapeloj, mi tiam diras ĉapitroj ankora, jen, ankora ne estis pretaj. Povas bone esti, ke mi ankora ne havas... ouch. Ok. Mi ankora restas multaj eraroj en la Esperanto. Mi esperas, ke ne estas multaj, sed mi ne povas esti certa pri tio.
Do se tio okazos, mi provos tui correcti tiun. Do compreneble kiam vi vidas ion ajn kiu estas erara, vi povas diri tion al mi. Kaj mi povos yes, correcti tiun. Do jen, oni instruas al mi unue kiel ludi. Do mi havas nun la sciurojn kaj la... Ah, mi devis kontroli la nomon de tiuj bestoj antaŭe, ĉar mi ankaŭ ne memoras tiun la nomon de tiu. Ah, jes, mi devas esti ĉi tie. Oni montras kiel retiriĝi. Do jes, oni povas aŭ venigi ĉiujn trupojn aŭ nur parton de tia. Sia truppoi de uno tipo de besto samtempe, sed tion oni ancora ne montris al mi. Nun mi havas eĉ pli fortan trupon. Ĉu mi jam povas... Ne, mi ancora ne povas fari ion ajn krom simple ataki. Ah, do jes, estas kvar partioj, kaj ĉi tiuj kiun mi ludas nun estas la longmanteloj, kaj tiuj estas fakte la nu okay, mi aldonu kelkajn notojn poste por uzi por montri la fortojn kiun mi forjesis, ĉar estas fakte iom tro. Ha, mi pensis ke ili oni instruis al mi kiel venigi nur parton de la armeo, sed eble mi maltrafis ĝin dum mi parolis. Do jen la nomoj de la leveloj estas ofte iom tro longaj. Mi provos tio estas unu afero kiun mi ankoraŭ devos kontroli. Tiuokaze, tio estis la instruo, kaj jen la instrulevelo, kaj nun mi estas en la en mia nu mia bazo. Mi supozas, ke mi povas paroli al diversaj aliaj uloj. Kaj do tio estas kiel la traduko postulis tiom da tempo kaj peno. Mi ne legos ĉi tiujn parolano, citun parolano nun, ĉar mi nur volas montri la ludon iomete, kaj vi povas ludi ĝin mem por nu por sperti la tutan rakonton, sed jen kiel oni iras al novaj leveloj, kaj nun mi estas en vera batalo, kiel mi faris en la plurludanta regimo. Kaj mi devas detrui la muelejon de la malamiko, kiel ĉiam estas la celo de la ludo, fakte. Do mi devas unue elekti la alian trupotipon. Bone. Nun mi havas sciurojn. Ĉu mi... Nu, la ŝarĝunuiĝo, tio ne estas la nomo de la besto, sed tiel mi povas nomi mi tiun trupon, mi supozas. Mi faru iom pli da tiuj. Kaj normale ne estas hazardaj trupoj ĉie en la mapo, sed tio estas ĉar pro tio ke estas la rakonta reĝimo, oni havas specialajn situaciojn tiajn. Do en ĉi tiu unua levelo kompreneble ankoraŭ ne estas multaj danĝeroj. Mi pensas, ke oni eĉ ne atakas vin, se vi ne tute certas. Ĉiuokaze, nu, mi uzu la sciurojn kontraŭ ĉi tiuj falkoj. Ne, ne estas falkoj, ĉu? Nu, la birdojn. Ĉar la ŝarĝunuiĝo ne povas pafi al flugantaj malamikoj. Kaj la sciuroj ja. Okay, se ili estas en la akvo, ili povas resaniĝi pli rapide. Tio ankaŭ estas
Anca tio estas io por memori. Ok, nu mi povas venigi la tutan armeon, sed usi la sciuroin contra la birdoi, kai kiam mi estas ĉe la def... nu, la construaĵoj de la malamiko, mi povas usi la ŝarĝi unuiĝo por sekure pafi al ili sen riski mian propran armeon. Kaj la unu el la plej bonaj partoj de la ludo laŭ mi estas ke estas nu sufiĉe multaj tipoj da trupoj kaj ili ĉiuj estas tre malsamaj kaj tio kondukas al ege interesaj strategiaj decidoj. Mi volas iom pli da trupoj, ĉar mi havas multe da ok, oni montras al mi kiel... Hej, kiel mi ne povas konstrui pli da... Ah, mi devas unue... fari kelkajn aferojn... Mi pensas, ke estas ankoraŭ iom instrua levelo, do mi ne povas tion fari, kion mi volas. Mi volis konstrui pli, sed ŝajne mi ne povas, do mi devas ataki nun. Nu, bone. Mi faru tion do. Jen. Bela Fido, kio estas mia ĉefulo, jam diras kion mi diris antaŭe, ke mi povas uzi la ŝarĝon video kontra la konstruaĵojn. Kontra la konstruaĵo, pardonon. Do, la belo de ĉi tiu ludo estas ke la ludo estas tre simpla, estas neniel estas multaj aferoj por fari. Sed tio signifas ankaŭ ke estas malpli malfacila kiam oni unue komencas. Fakte la resaniĝo nun ne funkcias ŝajne. Do normale mi ĉiam estas tro tima komenci ludi ludon en rete kontra veraj aliaj ludantoj, ĉar mi timas ke mi simple perdas kaj mi ne vere zorgas pri perdo, sed mi ne volas enuigi la malamikon kaj esti tro malinteresa malamiko por ili. Sed en ĉi tiu ludo, ĉar ĝi ne estas tre komplika, mi ne... Nu, mi ankoraŭ timis iomete, sed multe malpli ol mi farus alie. Do jen, kiam oni venkas, oni povas daŭre iri pli profunden en la bazo, en la bazo, kaj tiel ludi pli kaj pli da leveloj, kaj paroli al pli kaj pli da uloj, kaj tio estas pli malpli tio, kion mi volis diri, mi supozas, pri la ludo. Do, dankon pro via spektado, kiel ĉiam. Pardonon pro mia longa foresto. Mi ne certas, ĉu mi tute revenas nun. Eble ne. Do, denove dankon, kaj... nu, ĝis alia fojo.